Om Swastiastu. Panganjali kauncarang. Inggih. Pinaka purwaning atur saking titiang, kawitin titiang antuk ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Mugi asung Hyang Parama Kawi. Mogi wastu raris sangkaning pasuécan linggih Ida Hyang Paramakawi, pamekas Ida Susunan Luhur Dalem, sida mapaica karahayuan majeng ring titiang makasami. Hyang Saraswati anugraha Pamekas, majeng ring linggih Ida, Sang Hyang Aji Saraswati sida raris micayang minakadi wara nugrahan Ida majeng ring titiang makasami. Kaweruhan pradnyan yukti. Agung banget lungsur tunas titiang mangdané sida raris Ida Hyang Paramakawi, pamekas Ida Hyang Aji Saraswati, micayang kaweruhan. Nah. Kapertama lungsur mangkin. Pinaka minakadi unteng pinunas lungsur titiang majeng ring Ida Dané sinareng sami. Galang manah. Milih wakil sané becik. Agung lungsur tunas titiang majeng ring Ida Dané sinareng sami, mangdané sida raris mamilih minakadi pamimpin sané jagi kaanggén riwekas mangda sida becik.